einu sinni gæi og gæin hann var ég Þessum gæja þótti tilveran svo ömurleg Ég var þokkalega kraftlaus og ömurlega aumur Og ógeðslega mjór, mér var aldrei gefin gaumur Svo fattaði ég sannleikan sem felst í þessum orðum Það fer öll í þann eftir til hvað við borðum Og grænmetinu fæ ég kraft að kökla í Það kjarni mál sem ég má aldrei gleyma því Aldrei gleyma því Aldrei gleyma því Ef ég gleymi ekki að borða ég ógeðslega sterkur Í vöðvum og beinum finnst aldrei vekkur Ég finn kraftinn í höndum og kraftinn í fótum Ég get kipt upp stórum hrísnum með rótum Og ég sem með vöxt og vöðva meiri háttar Ég veit að það ömulegt að rekja minni máttar Það gerir ekki sá sem hefur glóru hausnum mín Það heimskuleg, ég má aldrei gleyma því Hvað ert þú að gera, ungi maður? Að ég? Já. Má bjóða þér róu eða gulrót þokkalega? Nei, þakka þér kærlega fyrir. Mér langar alls ekkert í þetta viðbjóðslega grænmetis jökk. Það eru engar umbúðir utan á þetta til að segja til minni haldið. Þetta getur verið hvað sem kannski stórhættulegt. Jó, ég þekki þetta græmmet, ég ræktaði það sjálfur þokkalega. Ræktaði það sjálfur þokkalega. Þetta græmmetisjökk, það þarf að vaxa og það tekur alltof langan tíma. Ef mann langar í eitthvað, þá á maður að fá það strax. Því, þarna eitthvað spennandi. Það skrjávar í papírnum. Þetta Siggi sæti, vinur minn. Það getur hann Siggi gert að því þó hans sætur og getur stundum verið til í hoppa hý. Mér brás og mörgir bjóða er ljómandi góðgæti úr dós. Ó, jú, þakka þér fyrir ég slæ ekki hendinu móti gljáandi góðgæti. Nami. Hvað að gerast í þessu bæjana eiginlega? Kaninu fæði hjátt. Þau bara. Nei, þakka þér kærlega fyrir, ekki fyrir mig. Ég með nóg af alvöru sælgæti hér í vasanum, Sigurður. Þú verður að viðurkenna það, Siggi, að súkkulað mun betra en grænmeti. Jó, Siggi! Já. Ertu búin að gleyma því? Nei. Súkkulað með svona, bara með svona skammtíma orku, maður, jú. Skammtíma orku, já, Siggi minn, það mitt málið. Ef maður þarf meiri orku, þá borða maður bara fleiri og fleiri súkkulaði, karamellur og fyllir sig af sætri orku. Það einu talað bara einn nammidag í viku. Einn nammidag í viku? Já, einmitt sko á laugardögum. Íþróttálfurinn, hann segir alltaf best sé að vera ekkert að borða sælgæti. En ef maður ætlar að borða sælgæti. Stopp! Þetta er eitthvað mesta bull sem ég hef nokkuð tíman heyrt. Veistu, þetta er kannski alveg satt hjá honum. Veistu, hlustaðu á mig. Einn nammidagur í viku er alltof lítið. Betra, jú, það er ekki hægt að ætlast til þess að maður borði nammi á heilun degi fyrir heila viku. Nei, betra væri að hafa nammidaginn alltaf bara svona annað hver dag. Nei, alltaf á heilartímanum. Man má ekki tapa orku. Siggi, ekki ráðast á mig. Everybody, jump. Hola.
og svo teia, teia, teia og tei. Úps, ég gleymd að reyma skóna mína. En viti, núna get ég reymað alveg sjálf. Fyrir gefðu, vina mín, en ertu að reyma skóna þína? Það ekki tísku núna, reymar eiga að vera lausar. Nú það? Já. Ég vissi það ekki og ég sem var að læra það. Einu sinni, þá náði ég ekki niður á tætnar á mér, en núna sjáðu hvað ég liðug. Býttu hvers vegna? Ég æfi mig alla daga, eða næstu því alla, stundum gleymi því alveg óvart. Það langbest að gleyma því bara alveg, vegna þess að æfingar skapa bara vandræði. Íþróttaálfurinn, hann kann að standa á höndum. Já. Kann íþróttaálfurinn að standa á höndum, hvað? Hver heldur að kunni ekki að standa á höndum? Það ekkert mál, sjáum við bara. Maður bara gerir svo. Æ, Rikki minn. Já, hendur heldur með, já. Þannig maður bara getur stórslasa sig. Ha, og til hvers að geta gert svona svo ballet dansari. Já, til... Reyndu og þið að tolla í tískunni. Allstaðar annarstaðar í heiminum í tísku að gera bara sem minnst og bara lullast áfram. Bogi hné, hendur hakast Siggi og lullast áfram. Já, allir að lullast með. Siggi ekki hoppa eins og kanína. Lullast áfram. Svona, já, fýtt, sjálfum, fýtt. Og Maggi minn, bogi hné, bogi bak og lullast áfram. Lullast áfram. Rikki, er þetta í tísku núna? Allstaðar í heiminum. Og núna hérna líka. Nei, hætta! Vá, fella! Hvað að gera sérna í þessu bæjilega? Sagði ég ekki lullast áfram en ekki hlaupa á æða? Jú. Hvert þú að hlaupa á æða, ungi maður? Ég að flýta mér heim til þess að ljúka við heimalærdóminn. Ég á þessar bækur ekki. Læra? Já. Til hvers að læra? Til hvers? Já. Og menntun eitt af dýrmætasta sem við eigum, því hún var aldrei tekin frá manni. Ég ekki ríki og peningarnir mínir verða aldrei teknir frá mér. Ég á þessa peningar ekki. Ó, þetta eru peningarnir þínir og fyrirgefðu. Menn verða reyndar ekki ríkir af lærdómi, ungi maður, heldur með því að hugsa sjálfan sig og gera eingöngu það sem skemmtilegt að gera. Og núna, nenni minn, spyr ég þig einnar spurningar. Gaman að læra? Já, já, Nei, aldrei að hugsa framtíðina eða fortíðina. Nenni, kanntu að telja, leggja saman og draga frá? Já, við vita. Þá þarftu ekki að kunna meira, því það nóg að kunna telja peningana sína. Og á þessu sjáum við að annar lærdómur bara tímasóun. Þú, tímasóun. Nei, býðu þið, ég ætla að kynna ykkur fyrir frábærum vini mínum. Tímasóun? Og hvað erum við þá búin að vera að tapa dýrmætu tíma í lestur og skrift og teikningu og þetta var svo rosalega skemmtilegt. Haldið þið ekki kannski bara að þið sælgæti sig og hollar einu ávistir og grænmeti? Boggi, það harðbannað að fykta í rafmagni. Boggi, ertu komin með tölvuvírus eða hvað? Tölvuskjánum á, er lífið leikur, ljóst og tætt og klárt. Krassaði tölvuna! Hey ho! Ég
er dói dós með fersku, fljótu ávöxtina beint úr dós. Ekkert eldamennsku vesen, enginn þarf að fara heim að borða. Enginn þarf að fara heim og elda eða vaska upp. Hætt að borða ferskt grænmeti og ávöxti úr dós standandi. Já, ég held að við kjósum nú frekar ferskt grænmeti beint úr garðinu. Já, en þetta ferskt grænmeti beint úr dós, skiljið þið það ekki? Megum við smakka? Því miður, það ekki hægt að smakka fyrir að búið að kaupa dósina. Myndir þú vilja kaupa dós sem einhver annar búin að smakka? Nei, auðvitað ekki. Við viljum ekki kaupa einhverja dósir. Við erum búin að rækta okkar eigið grænmeti sjálf þokkalega. Dáef! Hvað þá ég að gera? Heimilega endilega, rækta þetta viðbjóðslega grænmeti svo rösl sjálf. Ég sem allar að græða svo mikið á dósamatnum mínum, ég veit ekki hvað ég... Nú veit ég hvað ég á að gera. Lítið til dæmis hér í þennan glugga. Í þessum glugga ekkert fljótlegt á bóðstólum. Allt sem ekki í glugganum hérna tekur allt og langan tíma að matbúa og ekki lengur ferskt loks þegar það tilbúið. En pakka og dósamatur, það allt annað handlagur. Horfum við bara að pakka því búðirnar. Kviss, bang og búið. Og þetta... Kostar ekki neitt? Hér ber ekki neitt, nokkra smá aura. Sérðu bara allt í dýrt í búðinni, sérðu. Hér ein dós, handa ykkur að smakka. Þetta alveg eins og garðinum okkar. Það eitthvað öðru í sér bragð. Já, nei. Ég vil aldrei smakka neitt nýtt. Siggi, þá veistu heldur ekki hvort það gott af á. Ég dæmi það bara útlitinu og mér sýnist þetta nú vera frekar vont. Nei, veistu það, Siggi, þetta alls ekki svo slæmt. Jæja, var þetta ekki góð lausn á ykkar málum, fljótlegt og ferskt. Jú, en við krakkarnir í Latabæ, við ræktum bara ferskt grænmeti sjálf í okkar eigin garði. Já, íþróttaálfurinn, hann sem... Ég vil ekki heyra meira minnst á þennan íþróttakálf. Ég á við að ekki viljið þið vera eins og þessi íþrótta álfur eða þessi hopp álfur sem bara prumpar í loftbelgin sinna. Siggi, ha? Nei, auðvitað ekki. Nei. Og Maggi, oj, ekki vill þú vera svona skítugur undir nöglunum allan daginn. Þú ert eins og moldvarpa. Þetta nú bara svona hreitt skítur, sko. Hreitt skítur? Þetta kol skítugur skítur, hvað annað? Lítiði bara á neglurnar á mér. Já, þetta er vitlaus hendi afsveiki. Það eru tandur hreinar vegna þess að ég ekki neitt í skítavinnu allan daginn eins og því. Ó, neglurnar á þér, Siggi, oj, bara. Þetta nú bara súkkulaði sem undir nöglunum á mér, já. Súkkulaði? Já. Þig lítur að langa í þessa karamellu sem ég með hér í vasanum. Nei, mér langar nú heila meira í þessa reyðku þannig í beðinu. Hvaða vitleysa? Verði þið svo að góðu. Jó, Siggi. Það ekki nammi dagur í dag. Út með hana. Já, þakka þig kærlega. Siggi. Það meira. Hva? Út með það. Það.
Signi, Siggi minn, við skulum bara halda okkur við ferska uppskeru úr görðunum mínum. Úr görðunum okkar, Nenni? Já, okkar. Það er að koma íþróttaháttíð og ávextir, grænmeti og fiskur er það hallasta sem íþróttamenn borða. Já, ekki sælgæti. Nei, Siggi. Já, ekki sælgæti. Nei, Siggi. Nei, ekki, ég á ekki að borða svona mikið sælgæti. Nei, ekki meira sælgæti, ferði ekki meira. Fæ, ekki meira sælgæti, ekki meira sælgæti.